Non ho capito che devi fare? Cos'è che devi fare? Eh? Che devi fare? Devo baciare l'autogiro. Ah, pensavo il pilota.